Se, attenzione, io e Fabi, i due eroi Oh, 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 oh Stronzi di merda Stronzi di merda Ma io mi incomincio a prendere la bibita, sai che ti dico? Mi prendo la double tap, mi prendo la double tap, mi prendo la double tap Vai, mire, merda, ora vi faccio male I miei colpi sono ancora più forti ora Vai, vai, muori, muori, muori No, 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 no No Boom No che cazzo faccio Vai così vai così Fidi troie Ok Allora Gianluca Ascoltami Allora Allora sì io un attimo che lo scarico Aspetta un attimo Scudo Dopo li andiamo a prendere Perché ora ti devo far vedere una cosa Allora aspetta Ascoltami attentamente Ora prendi subito l'arco Vai L'arco tuo Allora spara su quella cosa Spara lì Bravissimo Vai a prendere quella freccia Aspetta vai Vai giù Vai giù a prendere quella freccia Vai vai Ok Questo ora ti faccio fare L'arco viola Che in pratica Sono È un arco che evoca Di teschi Che si mangiano Gli zombie E fanno danno Basta Ok Quindi tu tieni l'arco viola E io tengo quello lì Della tempesta Che però io dovrei un attimo fare la mia pira Un secondo che la faccio Eh un secondo proprio ci riesco Un secondo proprio Un secondo proprio Allora un attimo così Ok non ci vedo assai Altro po' Ok andata andata Andiamoci nel nostro cesso Andiamo via Andiamo via Aspetta un attimo Aspetta un attimo Ricarico Ole Mamma mia Hola Cioè che difesa in questi momenti Eh In questi secondi la difesa di Non so chi Aspetta aspetta Vieni con me Andiamo a prendere il gioco Vieni con me Vieni con me Vai così Vai così Opla Vai Madonna santa E sono un miliardo Sono setta e mila Sono cento triliardi Vai che qui c'è il gioco Vai che qui c'è il gioco E lo so va bene Quindi vabbè ci sono le munizioni Fai presto Fai presto Orca stronza Ok che c'è il KN Wow c'è il KN con monocromatico Tra l'altro La mimetica No vabbè io ce l'ho loro Però Oddio Ma vogliamo Ok pecca pancia attivato Tu devi fare cacca Allora tu apri questa porta Apri questa porta Vai presto Apri questa porta Andiamo al pecca pancia Ok Tutti e due qua dentro Offro io Offro io Offro io Perfetto Ora ce ne andiamo di qua Tu vai là sopra A questa Dove ho sparato la freccia dell'arco Sali con le scale Vedi che si ricompone il pecca punch E io sto qui Ok la mia freccia è completa Devo un attimo andare Ok Mo ce ne risaliamo Vieni con me Fai presto Vieni dai 3 2 1 Wuhuuu Ehehehe Ecco perché ti avevo detto Di attivare la piattaforma Ora hai capito no? No aspetta Ho sbagliato Andiamoci di nuovo Sopra Per di là Così ce ne andiamo Subito nella stanza Dell'antigravità Nella piramide Aspetta Che Ooooooo E ora Devono venire in 7000 Ora devono venire in 7000 Che gli faccio sentiti Tutta l'essenza Della minigun Ah Non donna Io vengo Ok Vado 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 Madonna Vada lì Tieni la difesa migliore al mondo Però tra poco si scarica Vado Vado Dove siete stronzi di merda Vai quanti punti Vai che c'è Lì ci sono i doppi punti Ok benissimo E ora Ora torniamo con il KN Ora torniamo con il KN Vai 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 Ok Allora Io devo un attimo farmi Devo andare un attimo a farmi I cosi I miei simboli Quindi ora tu rimani giù Allora Uno Attivato Parkour Pro Due Attivato Tre Vai così Vai No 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 Sono caduto Che cazzo ho fatto Allora Uno Attivato Crepa Crepa Ma che cazzo Ci dobbiamo incazzare Ok morite Fan culo Fan culo Allora Perfetto Uno Attivato Vado Ci sono Oh no no Niente Non ci dobbiamo riuscire Non ci dobbiamo riuscire Ok Ci riusci Ma vi faccio sentire Io Agli zombie di merda Come vi faccio sentire Che ci riesco Quelle troie Le puttane Ma no Mi hanno fatto incazzare Perché mi spavano davanti Cosa No Io sono morto Ah Fuggi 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 Fuggitene Fuggitene Con l'arco Con l'arco Con l'arco Con l'arco Con l'arco Prenditi l'arco No No Madonna Moriamo con il Panzer Primo tentativo Moriamo con il Panzer Cazzo Eh vabbè Scialla Madonna Santa C'è una cala Di un minuto Un minuto è stato Un minuto E siamo morti Vabbè Che devo dire E vabbè Per questo episodio Allora è tutto Ci vediamo Un abbraccio Ciao Ciao